Selamat pagi. Pado tanggal 20 bule 6 tahun 25, pado hari Jumaat. Mako hari ni sikitlah untuk kito berbual bersamo di dale video ni berkenae denge pertikaie yang masih duk hangat lagi. Lebih kure maso seminggu doh, mulo pado Jumaat, mako hari ni cukup Jumaat, seminggu doh pertikaie di antaro Israeliah denge pihok Iran. Mako sikit kesimpule untuk pagi ni, terhadap sedaro-sedaro yang duk ikuti bersamo di dale video FC Cinta Nabi dan jugo di dale page sayo ni, berkenae denge pertikaie tu. Daripado ahli perkajie dan jugo นักวิเคราะห์, bahawasonyo Iran ni ake bertindok secaro langsung ke dok ataupun berhenti sekat tu. Doh sekare kerano lo ni tu, doh maso seminggu tu dio duk bede sikit-sikit, duk hata sokmo, takdok berhenti-henti. Doh pihok Israel tu tidok ado buleh wak perhatare, doh cumo beberapo hari sajo yang dio hata masuk dale Iran, mako Iran bertindok balah tu hinggo takde, dio tu nok balah kelik. Kerano ore panggil, senjato-senjato yang Iran telah hata masuk gi di dale negaro Israel tu, beberapo senjato-senjato yang canggih-canggih. Buke kato seperti biaso sokmo tu. Doh dio hata sekadar kato drone dan jugo beberapo senjato. Tapi hok terik ni, senjato yang bercanggih, yang kuat lebih pado sedio, lagi tok banyok buoh. Tetapi ore panggil ado kualiti, ado คุณภาพ, terlebih daripado banyok, daripado ปริมาณ lagi. Dan adopun pihok Israel ni dio hata masuk di dale Iran, dio hatake banyok, tetapi คุณภาพ tu kure. Tetapi hok sebeloh alih Iran ni tok banyok buoh, dan tetapi คุณภาพ tu tinggi ataupun kualiti tu tinggi. Di situlah tepak kalohnyo di antaro duo ni, Israel tu kaloh di segi politik dan jugo di segi ยุทธศาสตร์, ore panggil caro untuk nok wak pertempure tu. Kerano kalu kito kiro mudoh-mudoh ke, Israel ni dio ใช้กำลัง ataupun paka rai banyok, paka rai banyok untuk nok hata gi di dale negaro Iran tu keno guno rai banyok, makno kato keno senjato banyok. Kerano apo? Kerano Iran saat itu tepak yang luah. Deh, mide yang luah, tanoh bumi yang luah. Tetapi sebeloh alih Israel ni, ore panggil bumi sepik. Makno kato Israel ni sepik sangat. Mako ketiko Iran nok bede gi tu, makno kato mudoh dio nok tuju kepado sasare denge tidok ado keno คำนวณ banyok. Lalu itulah, di segi ahli perkajie kato, kalu kiro segi kelaboe dan jugo ได้เปรียบ kok, Iran lah ได้เปรียบ. Kalu senjato tu samo tumbuk, Iran ได้เปรียบ. Tetapi duo ning ni nok gi setaro mano? Deh, nok gi setaro mano, nok berhenti sekat ning ke, ataupun nok gi lagi ke depe. Hok tu pakak duk kaji. Tetapi Iran saat ni tu, deh, makno kato wak persiape setiap maso doh lah sekare baru ni tu, deh, bede gi, demo bede mari senyak gi, dok, lak ni dio tok harak doh. Dio tok harak, dio kato dio tok harak doh kepado Israeliah. Oleh kerano pado waktu pagi, deh, pagi Jumaat masuk male Sabtu pagi lah. Seolah kato waktu pagi ni ore panggil takdok เตรียมพร้อม, duduk di dale keadae takdok beringat apo. Deh, hari Israeliah tu bede masuk tu. Makno kato duduk dale keadae ralik lah, kecek mudoh-mudoh kat waktu pagi ni. Lalu tu lo ning tu, dio duduk di บัญชาการ setiap tepak doh, Iran tu. Ado, makno kato พร้อมทุกสถานการณ์ ataupun setiap maso tu wak persiape doh. Hok Iran saat ni tu. Oleh kerano sekare lo ni tu, pihok Amerika Syarikat pun duk jadi sokong. Apo kato dio takdok tubik muko, ไม่ออกหน้า kato dio tu ore yang juruh duk cocoh, tetapi di dale kajie dan jugo ลึกๆ ore pakak tahu semuo doh kato Amerika Syarikat ni lah sebagai pesokong ataupun penyokong yang duk tek ataupun duk kosekkan akan Israel ni, suruh bertindak terhadap negaro Ire. Deh. Ore panggil dio pakai retok lah mudoh-mudoh. Dio nok test diri, dio tok test, dio guno Israel lah sebagai ore yang menghatamkan. Oleh kerano Israel duk hate doh ke akan Palestina, mako dio suruh hate akan Iran pulok nok tera tek tengok kato Iran ni setaro mano doh lo ni. Dale hal dio duk panggil คว่ำบาตร, doh keno gatung di antaro beberapo puluh tahun doh dengan perkenae dengan proses nuklear ni, dan semuo negaro-negaro yang duduk di bawoh naunge ataupun duduk di bawoh penjajahe hok Amerika Syarikat ni semuo keno berhenti. Tapi Iran ni dok, deh. Apo demo bilo demo คว่ำบาตร ataupun demo gatung dio duduk di dale keadae drop, mako di dale senyak-senyak tu lah dio duk memproses. Mako akhir-akhir, proses dio tu bocor. Bocor, kato tak dok berhenti daripado perbuate yang dilare ke oleh Amerika Syarikat ataupun hok สากล tu. Mako di dale hal tu, demo gi peksak, gi duk siasat, hata ore masuk gi tempat proses semuo, tak dok alamat, tak dok dalil, tak dok หลักฐาน kato Iran duk buat sebab tu, tak dok nok hate. Tetapi ado daripado หน่วยข่าวกรอง dan jugo daripado tali baruk tu masuk gi duk cek kato Iran duk buat. Sebab tu lah nok tera cubo test tengok kato Iran ni sungguh ke dok yang dapat daripado mato gelak dio tu. Dok, daripado kalange Amerika Syarikat, mato gelak hok Israel sendiri tu pun masuk gi jugo di dale negaro Iran. Tetapi sekare lo ni, mato gelak saat itu telah ditakap doh oleh pihok Iran, akan mato gelak yang dihantarkan oleh Israeliah dan jugo Amerika Syarikat. Deh. Ado setengoh tu tubik duk gatung di Soruh, duk gatung di Ceruak, bede naik ke langit tu. Itu adalah salah satu seore daripado mato gelak yang masuk gi duk belomok di dale Ire, dok. Ore panggil kalu kito kiro gak, gi dengan rupo ore Ire lah. Kalu kito gak gi dengan rupo ore munafik. Dok, pakai Isle, tetapi buke Isle. Dok, belah tu lah lebih kurenyo. Mako ahli perkajie dari segi hal tu kato, demo duo ni tak biaso pernoh baik. Deh, begitu jugo Amerika Syarikat. Semenjak daripado berlaku สงครามโลก ครั้งที่ 1, deh, demo ni tu ado bertekih di maso tu lagi. Hinggo sapa sekare ni, deh, buke dengan sebab keagamoe tu buke dok. Itu salah satu daripado ahli perkajie, dio kaji gi kepado แนวทาง, jale ni tu. Dok. Kato demo ni seteru madu sungguh, buke kato buat sendiwara dok. Itu satu pihok. Dan jugo Iran pun buat persiape oleh kerano Amerika Syarikat ni kemungkine satu hari dio menzahirke, deh, pertinoke jugo terhadap Iran. Dok, sekali, deh. Tetapi dio telah suruh seolah-olah cubo-cubo wi Israel tu setuh dulu ataupun kosek dulu. Ya. Sekironyo Iran tu tak rok sungguh, mako Amerika Syarikat pun nok tinok bertamboh lagi. Ya. Tetapi dio raso pun, deh, dari segi ahli kaji pulok kato, tak leh jadi. Deh, Amerika Syarikat ni kemungkine tak berani jugo nok hate ke Iran, oleh kerano Iran saat itu uguk balah. Ketiko Donald Trump ataupun Babi Trump tu uguk akan ore besar, iaitu Ayatollah Khomeini tu, atau suruh-suruh diri dan suruh bui tange, deh, berhenti buat tinoke terhadap Israel tu. Kalu tak berhenti lagi, dio nok kutik ataupun panggil nok ลอบสังหาร tu, mako pihok Iran kato, kami tak akan berhenti dan kami tak akan takut, walau bagaimanapun. Deh, bahke dio ku kelik ataupun dio uguk kelik kepado Trump tu, kalu mung tu duk kace, deh, kalu mung gi sokong ke akan Israel, deh, untuk buat pertinoke di atah negaro Iran, mako mung tu akan jadi hancur jugo seperti mano kami hantarkan akan beberapo Soruh yang berkualiti gi kepado negaro Israel tu. Mung pun jadi seperti jugo. Itu Iran ku kelik lah. Deh. Kemungkine demo duo ni sungguh ti. Dah. Dan satu pihok lagi, daripado kito, kalu kito gi kepado sejaroh keagamoe, Yaksa duo ni, ni ore panggil ore tulo jugok. Deh, ore tulo jugok. Kemungkine sendiwaro. Sendiwaro dan akhir-akhir dio akan berkacuh jugok. Berkacuh jugok di antaro Amerika Syarikat denge Ire ni. Deh. Kacuh denge negaro lain lagi untuk menghatekan akan Isle tu. Itu setengoh daripado kajie. Tapi hok sebenarnyo, deh, Allah Taala nok mentadbirke, Allah Taala nok bergerokke lagu mano hok tu, wallahu a'lam. Cumo ore panggil mengikut ahli kajie sajo. Deh, kerano duo tu ore panggil samo-samo yang tok kene lah kepado Isle yang suci tu. Deh, Isle yang suci, makno kato Isle tu yang tok suci pun belana, ore panggil Isle yang berpecoh daripado Syiah, tubik marilah kito kecek mudoh-mudoh gak. Deh, Isle yang asas tu yo. Hok betul dak. Lepah tu hok banyok cawange lagi tu, termasuk Mu'tazilah, termasuk Khawarij, termasuk Syiah, termasuk tu banyok perkaro. Mako ore panggil Isle lah pado asal. Dak. Tapi hok demo ning ni, hok pecoh tubik daripado hok asal ni lah. Yo tok kene deh akhir-akhir kepado Isle hok sebenar, kecek mudoh-mudoh gak. Hok kato Isle hok di sisi Tuhe lah, kecek mudoh-mudoh gak. Adapun Isle yang pelesu tu banyok sekali lah. Dak, kecek mudoh-mudoh gitulah, wi pehe sepitah lalu. Dak. Kalu kito nok gi mendalami tu, kito keno masuk dale bab ilmiah suku. Cumo sayo kecek lah tu untuk memperpeheke denge secaro ringkah dan mudoh, mudoh pehe deh. Akhir-akhir, kalu kato Isle hok pelesu ni, makno kato berime jugok denge Tuhe. Deh, berime tetapi beberapo sahabat tu dio kufur. Deh, berime jugok denge Nabi, tetapi kepado nabi lain tu dio kufur. Deh. Dio berime jugok kepado Allah Taala, Tuhe dan jugok Nabi Muhammad tu. Ado pulo ore hok lebih besar dari Nabi. Tubik tu. Makno kato Isle belako lah tu. Kerano berpegang denge Tuhe, kito kecek kiro mudoh-mudoh gak. Apo Isle tu pakai tok pakai hok tu, sayo tok tahulah, cumo nok oyak tu begitu. Tapi hok puok ni, puok hok pecoh daripado hok asal ni, sekare lo ni tu kito napok lah dio duk laweke akan Israel, duk laweke akan Amerika Syarikat. Tetapi akhir-akhir, Isle hok pecoh tubik Isle ni, dio akan jadi seteru pulo kepado Isle yang sebenar. Itulah yang banyok daripado ahli kaji, yang satu kaji jale lain, iaitu jale keagamoe, deh, ataupun di jale ke segi kedunioe, sepasal ni lah. Ire ni akan menehe denge secaro kuat jugok. Dan jugo akan lawe akan Amerika Syarikat dan jugo Israel. Dan satu itulah dio wak persiape semuo, walaupun demo derok dio, dale hal keadae demo duk derok tu, dio duduk di dale bombing, dale bukik, duk proses akan nuklear, duk proses akan senjato denge secaro sembunyi ataupun senyap-senyap. Deh, untuk demo ning dah, untuk nok jago daripado puok-puok yang nok mengatasike dio. Deh, tapi dio tok kosek ore lain dulu. Deh, apobilo ore kosek dio, dio ado doh persiape dio. Itu di segi satu kajie. Deh, hok tu ke dunioe ataupun ke agamoe, akhir-akhir dio capur jugok duo tigo tu. Kemungkine ni, deh, tu wallahu a'lam lah. Apokoh nok jadi selepah pado ni, kito nanti ikuti bersamo. Cumo sekare ni kito gi turut mengikut keadae dulu. Ore panggil isu semaso, sekare lo ni tu, makno kato dio tu Isle yang duk tulung akan beberapo perkaro jugok terhadap Isle yang asal, iaitu innad dina indallahil Islam tu, sesungguhnyo agamo Isle, agamo di sisi Allah Taala ialah agamo Isle, iaitu agamo yang dibawokan oleh paro-paro nabi dan jugo paro-paro rasul hinggo sapa kepado kito sekare ni. Tetapi dale hal tu ado jugo ore terimo secaro jale tok samo deh. Mako sekadar itulah untuk wi perkenae denge video ni. Dan sekironyo ado maklumat dan jugo ataupun kaji yang lain, dan sayo akan beri tahu jugo lagu mano lagi terhadap perkenae denge pertikaie ni, dan apo khabar lain lagi sayo akan sampaikan. Dan sekironyo ado silap dan saloh di dale video ni, sayo harap ke maafe. Sekadar ni dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.